Diperkirakan kebakaran ekstrim terjadi di Los Angeles hingga Rabu 15 Januari sekira pukul 15 waktu setempat. Dilaporkan angin kencang menjadi salah satu penyebab kebakaran semakin meluas. Bahkan petugas pemadam kebakaran harus berjibaku dengan kobaran api. Dikutip dari The Washington Post, Badan Cuaca Nasional mengeluarkan peringatan, situasi yang sangat berbahaya, tingkat tinggi. Adapun peringatan ini dikeluarkan mulai Rabu 15 Januari dari pukul 3 pagi hingga pukul 15 waktu setempat. Pihak yang berwajib akan memperpanjang peringatan bendera merah hingga Kamis 16 Januari untuk beberapa wilayah di utara kota. Oleh sebab itu, Badan Cuaca Nasional memperingatkan warga agar selalu waspada lantaran api dan kebakaran bergerak cepat. Harap tetap waspada terhadap kebakaran yang bergerak cepat, katanya. Diperkirakan angin kencang ini akan membawa ancaman kebakaran baru atau kobaran api semakin meluas. Petugas pemadam kebakaran berjuang mengendalikan kobaran api yang telah membakar sekira 40.000 hektar. Pejabat cuaca memperkirakan suhu akan lebih dingin selama akhir pekan ini. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.